ड्रोन सिंह किप्ते अटैक तौख्रे रशियन फाइटर जेट ना सोइबदगी मसागी सिटी द बॉम्ब थादख्रे था अमरोमगिदमक ngarang ahan be attack ta ngahan numidang wairam Russia na Ukraine gi konung kipta drone sing attack tawrokre aina city official sing na ngarang phongdokre adubo attack sing adu da sibagi paw laikhidre numit kun mangani tumin leraba tungda Ukraine gi konung asida yekna bagi atopa air attack ama chatharaki haina kip ki military administration na telegram messenger da phongdok lakhe Ukraine ga thangnaba Bryansk region da gi Russia na Iranian side attack drone taragani thoi kablakhi amasung Madugi manung dagi nipan thugai kre haina Ukraine gi Air Force na ikhe ngahan numidang wairam da konung adu da ngayaktang air raid silencing khongkhe drone attack sing adu region ani da chatharaki bane Central Western Venezuela da drone sing namaru oiba infrastructure installation ama da panbada mai chakhi adubu mi sikhi de haina Telegram da Governor Sergey Borzov na haikhe Central Ottawa region da su ngarang irai gi angan bada drone attack amana civilian infrastructure da pankhi amasung Maduna infrastructure adu mai chakhe adubu maduda su sibagi paw laikhide haina region adugi military administration gi makok aduna haikhe nakalamaromda BBC na phonglakhiba paw amagi matungin na Russia gi fighter jet amana Ukraine ngam khai aduge manag makoi masagi city singi manung dage amada soibadagi bom thadakre pokhai baduna city aduda meter kunge komama tawkhi amasung Dukan amagi yumthakta car ama paikhatke miyoi ahum sokhi amasung pokhai bagi safu aduna building kaya marum atek akai thoankhe ammunition aduna leimai da pankhiba mikubadu social media da thagalakhiba video sing na utkhe bom aduna tarakhiba matam aduda lambi adugi paringda traffic mayam chatkhe samlapa statement amada Russian Defense Ministry na makoi gi SU 34 fighter bomber singi manung dagi amana soibadagi sagol sen gi pung 10 minute 10 manga tabada aircraft ordnance ama thadaki haiba yazaki aina BBC gi paw amana haikhe laikan nabagi damak nupi ani hospital da pukhat khe adubo laibak phabadagi kanagumba mi amata sikhi de haina regional governor Ryacheslav Glekov na social media da haikhe pokhai badugi matungda governor aduna state of emergency ama su lauthoki haina metro gi paw na haikhe City adugi mayai da achauba ko mama tawkhi amasung pokhai baduna car mari amasung apartment building mari atek akai thokre haina mahakna phongdokhe pokhai badu Soviet design 500 kg gi general purpose airdrop bomb ama oiriba modernized FAV 500 M62 amana thon ki bani haina metro na haikhe